Zoo siab na tsoom phooj ywg sawv daws, peb kuj tuaj txog ntawm tab laj Nus Hais. Sij hawm no peb yuav mus ncig yuav me ntsis fawm los yog yuav me ntsis tej me qhob poob nyob rau hauv tab laj coj los rau sawv daws tau coj mus siv tom niam tais lawv thiab na. Cov pab hluas no tuaj na. Pab hluas no sawv daws kuj yog tib co uas hluas coj tuaj npaj ua hauj lwm thiab. Ua li cas tuaj puas sab thiab? Koj mam poob tag no li los? Koj tuaj tas no puas pom Nus Hais os? Pom thiab los? Cov hluas no ob peb leeg tuaj na, lawv tuaj coob kawg nkaus li thiab. Ces ib yog tuaj sib pab ua hauj lwm rau qhov tias ib leeg nyob ib rooj ntuj ces deb deb ces tsis paub tias xyov kev sib pab nyob rau rooj teb no zoo li cas thiab. Ces peb sawv daws tuaj mus sib pab kom coob leej tsawv thiaj ua pluas noj yuav ua no yeej pluas noj rau tej niam tej txiv sawv daws thiab no ces mus ncig tab laj los? Peb mus ncig tab laj peb mus nqa pab lawv nqa fawm os. Tuaj txog teb chaws no sawv daws kuj yog teb chaws Hmoob no ces kuj yog Hmoob coob coob kawg nkaus na. Tej tub tej ntxhais tej kwv tij neej tsa sawv daws mus qhov no lawm tau. Tej khoom nyob rooj teb no ces ntau tshaj plaws na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tseem ceeb yus tsis tshua paub lawv ces tsis tshua tau tso cov tub ntxhais rau sawv daws tau saib na. Tab sis ho soj qab caum caum saib saib, peb mus ncig ib nyuag pliag seb, tsis paub tias lawv mus yuav fawm nyob rau qhov twg na. Ces peb yuav ncig qhov no lawm puag tom ntej tod seb lawv muag lawv cov tab laj no lawv muag fawm muag dab tsi muag tej khoom noj li cas. Kuv coj peb sawv daws mus ncig tej tab laj Nus Hais no, qhov no yog lawv muag puas tsav puas yam na. Sab tom no yog lawv muag zaub noj, muag zaub muag mov noj los yog muag tej txiv xyoob txiv ntoo thiab. Es yuav dab tsi os cov hluas? Yuav tsheb los? Pab yuav tsheb os. Xyuas seb yuav yuav dab tsi os? Kawg los? Xyuas seb yuav dab tsi os, pab lawv yuav thiab. Tuaj txog teb chaws no lawm pab yuav ib leeg ib qho me ntsis thiab thiaj li uas paub tias yus tuaj txog teb chaws no lawm. Cov hluas yuav dab tsi os? Yuav lub nplhaib rau hluas nkauj los? Tsis yuav ob lub thiab mas yuav ob lub ib chim pom lawv tej ntxhais tau muab qhaib cia thiab os. Tuaj teb chaws no deb deb li tau yuav ib lub cia thiab, yuav ib khub ntag, yuav ib khub li koj ntag pom ib ntsis ces looj kiag rau lawv tej ntxhais ntiv tes thiab no. Yuav ib khub os, tsis yog ib lub, ib khub os. Ntxhais koj yuav twg os? Koj tsis yuav? Poj niam cem los? Suav na, yuav ib leeg ib yam khoom thiaj li tsim nyog tuaj txog ib zaug. Yog, yuav lub puav tsheb coj mus pub mov rau noj. Txhob mus deb deb ces sib pab ua nqa ob hnab fawm thiab cov hluas. Yuav peb hnab fawm cia rau ntawm no, ces kuv coj peb sawv daws mus ncig tej tab laj tom no. Peb mus ncig cov tab laj uas yuav zaub noj na. Peb mus ncig cov tab laj yuav zaub noj saib lawv muag dab tsi rau dab tsi. Peb cov hluas ntej. Cia saib tso no xwb mas. Saib tso. Kwv tij neej tsa Hmoob coob kawg nkaus na. Tej me zaub los yog tej me tsim tsawb txhia lawv txhia xwm. Ib chim peb mam los yuav qhov no los yog tag kis peb los yuav tej no. Thiab tag kis sawv ntxov peb mam los yuav los tau kawg. Tej los li ntawd mas cia ntsis yog saib peb sib tham li cas rau peb mam li los pab nej yuav. Cov nej pob 10 phav puas yog? Sab pem peb kuj kim kawg. Xoo thiab mas xoo thiab os. Pem peb ib nrab qhov no 5 phav diam os. Tsis yog deb deb nram Vias os. Cia ua, yog cov uas lawv muaj nyob rau ntawm no ces cia ib chim mus sib tham seb peb tag kis peb mam sawv ntxov los yuav. Peb mam li los yuav kom ua txaus nkaus na. Seb yuav cov twg rau cov twg ces txaus nkaus, tab sis peb mus ncig seb, peb mus ncig xyuas lawv lub tab laj no seb. Peb mus ncig qhov no tod xyuas lawv tej khoom no, seb lawv muag dab tsi rau dab tsi. Nrog peb sawv daws mus na, nrog cov hluas nraug Hmoob tag no tuaj mus ncig huv si. Yog cov tab laj no yog kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Nus Hais nkaus xwb na. Hmoob coob kawg nkaus li. Yuav muag dab tsi los muag li na. Muaj puas tsav puas yam, tsis hais khoom noj khoom haus, tej me txiv xyoob txiv ntoo los yeej muaj tag nrho thiab. Cov no yog dib Hmoob na, dib Hmoob thiab qhiav Hmoob. Muaj tej me qhiav, muaj tej me qos tsw ha, muaj me taub dag, muaj puas tsav puas yam na. Muaj me pob tsawb, pob tsawb liab yom. Nej tsis pab cov hluas nkauj no yuav dab tsi, yuav zaub ntag. Pab tus hluas nkauj yuav seb. Cia ua tag kis sawv ntxov peb los pab yuav. Yuav hmo no ces tsam ntsis ho tsis paub yuav coj mus ua noj qhov twg thiab no ne. Yog nej muag tau tej khoom noj ntxim qab kawg yom. Sawv daws kuj muag khoom yam lom zem muaj ntws thiab. Ua li ntawd ces mam li sawv lus lus xwb os. Ces tag kis sawv ntxov na, tag kis sawv ntxov peb mam los pab nej yuav. Yog tag kis peb mam los pab nej yuav. Rov qab txiav qhov no lawm tod, es mus pab nqa uas cov khoom tod. Kuv twb nqa ib qho los, ntsis kuv taub xwb tom tsev xwb mas. Kuv twb nqa hauv hnab thiab. Ntsis kuv li xwb tau kawg. Tuaj txog tuaj ncig tab laj ib nyuag pliag no xwb ces twb yuav tsaus ntuj lawm na. Kuj yog peb tuaj ib hnub tsaus ntuj ntawd thiab, tsam no kuj tsis tau txog chaw, tab sis coj peb sawv daws los mus ncig ncig li no. Yog qhov tias tuaj ib zaug tuaj ncig xyuas lub tab laj Noom Hais na. Tsim no ces kom kuv niam lawv los mus yuav ib co fawm na, yuav cov fawm yuav dos tej cia. Peb ho npaj cov no cia, tag kis sawv ntxov peb mam li los mus yuav tej txuj lom dos ub no thiab. Ho tias cov no ces yuav yog npaj yam uas nws tsis tau lwj sai na. Cov qhuav qhuav no ces coj mus cia rau tag kis los tsis muaj tub xej tub yees cia rau hauv no los tau. Ces peb yuav cov khoom siv no coj mus cia. Neb sim raj dib kauv los? Teb chaws no kuj muaj thiab yom? Peb sab mas tsis muaj. Lub nrov soob zoo nkaus li tus me nyuam pob. Noog qaib qus tua noob xwb ntag. Koj puas tau hnov me nyuam kauv quaj quaj cas? Pab tus pog no yuav ib leeg ib lub mas neb na. Neb cov nyiam nyiam mus plob, pab pog yuav ib leeg ib lub tau coj mus dib pem zej pem zos saib, saib pem peb mas tsis muaj lawv muag thiab ces peb nyob dab tsi Pham Las Vej os. Yog mas. Tej nrag tej tus ces kauv yeej yog dua toj dua dawm tas lawm lauj. Lub koj khwv zog pom. khw zoo li cov hov nees na. Lub ko suab tawg tawg, lub suab tsis tawg li os. Muaj ib lub nyuam qhov no suab tsis tawg os. Lub ko zoo nkaus li suab du dua. Lub ko mas thiaj khw os. Tsam dhia ceev dhau tuaj. Yuav lub nrov nrov, yuav nrov nrov. Lub 20 xwb. Xeem Tuaj Fab. Yuav nej cov nyiam laj hav zoov na, yuav cov mus dib qaib thiab. Sib pab nqa. Sib sib xwb ha. Ces niam ntxawm, tiag neb mam nqa peb plaub taub ntawm neb los, peb ua ntej lawm. Ces no ces peb kuj tuaj txog qhov no kuj sawv daws tshaib tshaib plab thiab ces yuav mus noj ib qho me ntsis mov tso, mam li mus rau tom niam tais lawv thiab tsam ib ntsis ho yav uas lig lig mus txog tod ces ho tshaib tshaib plab thiab ho yuav tau dej tau cawv me ntsis thiab ces ho tsis them dej them cawv thiab no. Ces peb sawv daws kuj los mus sib npaj li no, kuv coj peb sawv daws los mus ncig ncig tab laj me ntsis no peb yuav mus noj ib pluag mov ua ke tso.